Marikas na marahay an dalagan kan mga aldaw. Mala ngani ta sa pirang aldaw na sana, yaon na naman kita sa most wonderful time of the year. Mga namomotan kong mga Nagueño asin Nagueña, ngunyan na mas buwelo kita, let's catch up with our families and friends. Alagad dai malingaw na magpasalamat sa dakul na mga biyaya na satong naresibi ngunyan na taon, asin tawan nin momento an sadiri. Gibohon ta an panahon na ini na maka-recharge by going to Simbang Gabi o Misa de Gallo. Kami po sa gobyerno lokal mapadagos sa pagsibot ngunyan na holiday season. Nagpapadagos an satong Paskuhan para makatao nin kagianan asin kaogmahan sa satong mga tugang na nangangaipuhan. Mapadagos man kitang masibot para sa kaligtasan kan lambang Nagueño asin mga bisita. Kaiba an sakong pamilya asin mga katuwang sa gobyerno lokal. Advance Merry Christmas, Naga! Hello. Hello? Maray na banggi po sa gabos. Mayo nagsimbag. Maray na banggi po sa gabos. Maogmang Pasko, Naga. Please greet your seatmates or si mga nakatindog, mga kataed po nindo, nin Merry Christmas. Dawa po nag-uuran, we are very happy na yaon po kamo ngunyan na banggi to celebrate the Kamundagan Festival 2022. Magkakaigwa po nin duwang parte ang satong programa. First part will be Christmas carols from the invited schools in our city. Ang pangaduwa po kaiyan, araatsan, magkakaigwa po kitang concert from our invited local bands digdi po sa Naga. Before we formally begin, let me first acknowledge the presence of some of our city officials. Yaon po si Councilor Attorney Oying Rosales. Opo, kanta po. Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Doc Jess Albius, Councilor Dodit Beltran, Councilor Lito Del Rosario. So I think some of our city councilors will be coming in a while. To formally welcome everyone, apodan ko po to represent our Sangguniang Panlungsod headed by Vice Mayor Nene de Asis. To deliver his speech, please welcome Doctor Jess Alves. Sorry po. Para po magtaong mensahe and to welcome everyone, please welcome Councilor Lito Del Rosario. Maray na banggi po sa gabos. Napagkasuroan na naman kita, mga kaibanan ko. Mga pag-iriba po, Doc Jess, Councilor Gail Abunan, Attorney Oyi, Councilor Dodit, si Ma'am na, ay. And sa mga performers po ngunyan, hali po sa maniba-ibang eskwelahan digdi sa syudad kan Naga, an samuya pong dakulang pasasalamat sa saindo. Palakpakan ta po an satuyang mga sadiri. Nagpoon po subago, pinakainot nag-perform ang Naga College Foundation Marching and Concert Band, na kung sain hali ako duman, kang sakuyang kapanahonan, ano. And ngunyan, salamat po sa iba pa mga performers na hali sa maniba-ibang mga eskwelahan na mga matitibay na yaon ngunyan digdi sa Plaza Rizal. Dakula po an samuyang kaugmahan sa saindo pong partisipasyon. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Legacion and Vice Mayor Nene de Asis, na yaon po ang bilog na pagtulod para po sa maniba-ibang mga programa sa Syudad kan Naga na ikakarahay kan satuya pong musika, kultura, edukasyon, asin iba pang mga aspeto, an samuya pong pasasalamat sa saindo. And siring man sa mga nag-arasikaso ngunyan na banggi, sa paagi kan CEPIO, asin iba pang mga nag-organize, salamat pong maray sa saindo. Let us enjoy the night. Merry Christmas. Happy New Year po sa satuya gabos. Sana po mayo ako nalingawan na ipig-acknowledge ngunyan pong pagkaaga. Salamat po at sa satuyang mga pagkabanggi palan, ano, binigla nindo ako, Doc Jess, ano, Dodit, Councilor Kylie and Attorney Oying, and ang satuya pong matibay na organizer kang Mutya ng Pilipinas na yaon ngunyan sa satuyang pagkabanggi. Salamat po, maray na banggi. Mabuhay po kita gabos, mabuhay ang siyudad kang Naga. Thank you so much. Upakan ta po ulit, Councilor Lito Del Rosario, para po sa saiyang mensahe para sa tuya gabos. Again, salamat po sa gabos na yaon digdi sa Plaza Rizal. We are inviting everyone, si mga nag-aagi po, hali sa saindong mga kalakawan ngunyan na weekend. Everyone is invited. I think we're also live on Facebook by the Naga City Government page. So, one thing na ipapromise mi po sa indo ngunyan na banggi, it's just gonna be fun. It will be full of songs, Christmas music from our invited guests. So, as mentioned by Councilor Lito po kasubago, ang enot na nag-perform was the Naga College Foundation Marching Band. So, upakan ta po si NCF Band. And at this point, we will now be witnessing a Christmas song from Biscas Chamber Singers. Alagad Performing Arts was the original name given to the group, but was later changed to CSPC Naga Performing Arts. The Biscas Chamber Singers is committed to presenting diverse, challenging, and eclectic choral performances to entertain and inspire its audience and members. Its main aim is to bring world-class musical experiences to the community by providing performance and mentorship opportunities for young musicians and striving to be part of a firm foundation for local performing and developing artists. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to Biscas Chamber Singers. Merry Christmas! Merry, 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 Merry Christmas! Bati Merry Christmas, at bagong taong sagana. Pasko, tuloy pagdiwang, ang araw na dakula. Dapat tayo manatili sa mapayapa. Ligaya ang inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, kay saya, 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 Happy New Year. Bagong taong sigla, sigla, sigla. Kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, mas kayo'y makakaasa. Sa kami magagalak, magagalak, Christmas, Merry Christmas, kay saya, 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 Happy New Year. Bagong taong sigla, sigla, sigla. Kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, mas kayo'y makakaasa. Sa kami magagalak. Kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, mas kayo'y makakaasa. Sa kami magagalak, magalak. Dum, dum, Merry Christmas, Pasko, anong saya. Happy New Year, Happy New Year. Ang araw na dakula, dapat tayo manatili sa mapayapa. Lumigaya ang inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, kay saya, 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 Happy New Year. Bagong taon kay sigla, sigla, kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, mas kayo'y makakaasa. Kami Merry, Merry, Merry Christmas! God rest you, merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power. We were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. God rest you, merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power. We were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Israel, this day the King was born. And laid in a manger among the lambs was born. And the King was born. Oh, Words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, holy fount, raising the sound o'er the day, telling it, filling the rain, while people sing songs of good cheer, Christmas is here. Merry, Merry Christmas. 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 This is why we sing. Once again, a round of applause for Biscas Chamber Singers. Upakan ta po for the wonderful performance from Biscas Chamber Singers. Thank you very much. I think most of them are students, if not all, of Biscas. And we would also like to thank the administrator or the administration of Biscas sa pag-iyo po sa satuyang imbitasyon na mag-perform po ang Biscas Chamber Singers this evening. Dai ta na po papaluyon. We will proceed to our next performance. The NCF Chorale. The NCF Chorale was established on the year 2016. It was first conducted by Mr. Salman Delfin and handed down to Mr. Joseph Elihoyo. The choir started with few members and grew more prominent as many people began auditioning. The NCF Chorale was created to entertain the entire Tiger community. As the year passed, the group was known and invited to sing in the city of Naga on different occasions. The group participates in Mass at the Naga College Foundation Chapel and other churches inside and outside Naga City. They also accommodate singers for weddings, parties, and even Requiem Mass. The current year comprises 29 members. As graduates bid their goodbyes every year, the group welcomes new aspiring singers. Ladies and gentlemen, please give a round of applause to the Naga College Foundation Chorale. While we are waiting for the NCF Chorale performance, again, we are inviting everyone, si gabos po na yaon digdi, na harani, naglalakaw-lakaw sa satuyang Plaza Rizal. We are inviting everyone to participate to our Kamundagan Festival concert. Right now, we are witnessing Christmas carols from our invited schools digdi po sa Naga. After this, we will have concert from local bands. So again, we are inviting everyone to please join us here. Thank you so much. Once again, let's welcome the Naga College Foundation Chorale. mayo, mawiti, pamasko'y di pa rin kabisado. Sige lang nang sige, kahit wala sa tiyempo, malapit na kami magkaroon sa kalala, lalala. Bilang ng bilang ng inipong pera, paano man sa gastos, di tayo'y maligaya. Bili pa ng bili ng kung ano-ano. Alin nga bang regalo ibibigay sa'yo? Ilang tulog pa ba? Malapit na, malapit na. Ilang tulog pa ba? Ang Pasko masaya. Ilang tulog pa ba? Darating na. Usog na, utot-utot, nalalangkap ko na. Ilang tulog pa ba? Eto na, eto na, ilang tulog pa ba? Ang Pasko masaya, di nahihiling ng kung ano-ano. Mahalin mo lang ako, ayos na ang Pasko. Hamon at keso'y malapit nang ihain, matagal nang binili, ulan pa man di, kahit nang medyo gipit, basta tayo'y maligaya. Ang masayang Pasko'y hinihintay ko na. Palembang ng palembang, batian ng batian ng Merry Christmas. Lahat ng pasalubong ay may ngiti sa labi, kahit nagtatampuhan ay nagkakabati. Ilang tulog pa ba? Malapit na, malapit na. Ilang tulog pa ba? Ang Pasko masaya. Ilang tulog pa ba? Darating na. Usog na, kulubumbong, nalalanghap ko na. Ilang tulog pa ba? Heto na, heto na. Ilang tulog pa ba? Ang Pasko masaya. Di nahihiling ng kung ano-ano. Mahalin mo lang ako. Ayos na ang Pasko. Di nahihiling ng kung ano-ano. Mahalin mo lang ako. Ayos na ang Pasko. Once again, let's give a round of applause to the Naga College Foundation Chorale. Thank you very much to NCF, of course, to their very supportive president, President Mario Villanueva. Salamat po for saying yes to the invitation of the city government to participate sa satuyang Kamundagan Festival Concert. Also to the very supportive president of BISCAST. Salamat po to Doctor Alex Navarrosa. Okay, for our next performance this evening, formerly known as the Camarines Sur National High School Dance Troupe. It promotes cultural dances of the Philippines, especially Bicol folk dances. This group is a school-based dance troupe but affiliated in the Philippine Folk Dance Society, Bicol Chapter. Programs in line with the Special Program in the Arts and the PFDS. They are the official dance troupe of Camarines Sur National High School, an award-winning group, a Hall of Famer in Voyadores Festival and Folk Dance Competition, and Baile sa Calle of the National Festival of Talents. Ladies and gentlemen, please welcome Salingoy Bicolandia Dance Company. or Salingoy Bicolandia Dance Company. Wow, a great performance from our Salingoy Bicolandia Dance Company. Kaibanan ta po this evening, their trainer, Ma'am Femi Busquillos. Upakan ta po siya. And of course, thank you also to the principal of Camarines Sur National High School, Sir Sulpicio Alvarez. Again, thank you very much to our Salingoy Bicolandia Dance Company. Okay, we will now come to our next performer. Our next performer recently organized this year. The members of the group are voice majors of Saint Cecilia Music Conservatory and focuses not only on classical singing but also on other vocal and choral music genres. Their talents of classical and non-classical choral music are publicly shared not only within their school premises. Ladies and gentlemen, please give a round of applause to Universidad de Santa Isabel Concert Chorus. Sa liwat po, we are inviting everyone sa Plaza Rizal to enjoy the music coming from our invited guests, invited performers from the different schools and universities digdi po sa satuyang padangat na Naga City. Again, our Kamundagan Festival concert is made possible because of the support that has been given by the different offices in our local government. Siyempre po, kaibanan po dyan ang satuyang pasasalamat sa City Mayor's Office na pinapamayuhan kan satuyang padangat na Mayor, Honorable Nelson Legacion. Of course, the support of our Sangguniang Panlungsod, headed by our Vice Mayor Nene de Asis, and the different offices of our city government. I will have to mention ang namamayo po kan satuyang event this evening, the City Events Protocol and Public Information Office. So once again, let us welcome, to give us another Christmas cheers, please welcome Universidad de Santa Isabel Concert Chorus. Plenis in caeli et terra, gloria, gloria tua. Plenis in caeli et terra, gloria, gloria tua. Hosanna, Hosanna Deo, Hosanna in excelsis. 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 Benedictus, benedictus, qui venit in nomine Dei, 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 Dei. Sanctus, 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 Dominus Deus, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Plenis in caeli et terra, gloria, gloria tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna Deo. Sa ngani ng sinag ng tala sa tapat ng Belen bayan, ating Birheng Banal, at sumilang doon ang sanggol na mahal, mananakop ng buong katauhan. Magsaya tayo, kapatiran, banal, ipagdiwang lugod sa puso. Si Jesus natin, siyang tanging may kapal, lumuhod tayo sa harap niya. Masdan natin ang sinag ng tala sa tapat ng Belen bayan, ating Birheng Banal, at sumilang doon ang sanggol na mahal, mananakop ng buong katauhan. Ang maganda nating bihisan ay isuot kahit na minsan, at ang gintong hikaw at singsing ay linisin bago gamitin. Masdan natin ang sinag ng tala sa tapat ng Belen bayan, ating Birheng Banal, at sumilang doon ang sanggol na mahal, mananakop ng buong katauhan. Mano po, Lolo, mano po, Nino, ang sadya ko sana'y pamasko. Kung wala man, salamat rin po sa totoong hari nang balik ko. La, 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 buong tao'y muling nagdaan. Kung wala man ganong natutuhan, ngayon'y magsikap sa aralan. Kung wala man ganong natutuhan, ngayon'y magsikap sa aralan. La, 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 la. Once again, a round of applause for Universidad de Santa Isabel Concert Chorus. Thank you very much for that wonderful performance. We would also like to thank the choir conductor, Miss Ellen Kachiri Inting. I hope I pronounced that correct. Also to the school president of Universidad de Santa Isabel, Sister Lourdes Alvis. Dakula po ang samuyang pasasalamat for saying yes to the invitation to join the Kamundagan Festival Concert. Now, at this point, to deliver his message in behalf of our beloved Mayor Nelson Legacion, please welcome Councilor Doctor Jess Albius. Thank you, Hubert. Maray na banggi po sa satuya gabos. Palakpakan ta po si mga matitibay ta mga performers ngunyan na pagkabanggi. Sa ngaran po kan gobyerno lokal, sa pangengenot po ni Mayor Nelson Legacion, asin ni Vice Mayor Nene de Asis, asin mga pag-iriba sa Sangguniang Panglungsod, yaon po si Councilor Doctor Lito Del Rosario, Councilor Attorney Oying Rosales, Councilor Doc Gail Abonal Gomez, Councilor Dodit Beltran, ang pagpapaabot po nin pasasalamat sa mga administrador, mga trainers, kan mga eskwelahan na nagpadara po nin mga performers ngunyan na pagkabanggi. Sa Naga College Foundation, sa pangengenot po ni Doctor Mario Villanueva, sa BISCAS ki Doctor Alex Navarrosa, sa Camarines Sur National High School ki Mister Jojo Alferez, asin sa Universidad de Santa Isabel ki Sister Lourdes Alves. An samuya pong pagpapaabot ning pagpapa-Diyos mabalos dahil sa saindo pong performances, naging makolor asin maogma an satuyang Kamundagan Festival. Lugod po na mag-antabay kamo ngunyan na pagkabanggi dahil igwa pa po mga performers na satuyang madadangog. Yaon po diyan ang Pork Barrel, yaon ang Naga City Hall Chorale, siring man mga local bands na ma-perform ngunyan na pagkabanggi. Sa liwat po, sana po maging maogma an satuyang Kapaskuhan, asin mas lalong maging mauswag ang paaboton na 2023 para sa satuya gabos. Merry Christmas po! Thank you very much. Sumakanta po, Councilor Doctor Jess Albius. Kala ko po, makanta din si Doc Jess. Once again, salamat po sa satuyang mga city officials na yaon ngunyan na banggi. Sasaro-saroon ko po ulit si Councilor Lito Del Rosario, Councilor Dodit Beltran, Councilor Doc Gail Abonal Gomez, Councilor Attorney Oying Rosales, and of course, Doctor Jess Albius, para po sa indong presensya ngunyan na banggi. We've witnessed the performances from our invited guest performances from the different schools. Siyempre po, dai matugot ang Naga City Hall na mayo pong performance. So at this point, it is my honor to present to everyone for another singing performance from our very own Naga City Hall Chorale with Pork Barrel. Naga City Hall Chorale, together with Naga's Pride, saro pong institusyon pag-abot sa musika, Fourth Barrel. Again, salamat po sa gabos na yaon ngunyan sa Plaza Rizal. And of course, to all the invited schools and performances or performers na nakaibanan ta po ngunyan na banggi, sasaro-saroon ko po ulit. Salamat po sa Biscas Chamber Singers, NCF Chorale, Salingoy Bicolandia Dance Company, USI Concert Chorus, of course, our Fourth Barrel and the Naga City Hall Chorale. As I've said po, in a while, magkakaigwa po kita ning concert digdi sa plaza featuring all the local bands digdi po sa satuyang syudad. Bubukahan ta na po, halion ta ang mga barikada so that we can welcome all those who are here at the Plaza Rizal. Again, sa ngaran po kang organizers kan satuyang Kamundagan Festival, of course, the City Events, Protocol, and Public Information Office, and all the offices involved for this Kamundagan Festival concert. Yaon din po ang Public Safety Office. They are here to help us para po maging maayos ang satuyang Kamundagan concert this evening. Once again, sa samuya po hali sa City Hall, from the Office of the City Mayors and the Sangguniang Panlungsod, salamat po sa gabos na yaon ngunyan na banggi, and of course to all our guests na yaon po na nag-perform, asin ma-perform pa ngunyan na banggi. We will just give time para po maka-prepare ang satuyang mga banda and mag-set up and to do some technical rehearsals. But in a while, pupunan ta na po ang second part ng satuyang programa. Again, this is Hubert Brocales and we welcome everyone to our Kamundagan Festival Concert. Salamat asin Merry Christmas to everyone.